Bia kä mal kä Nuer Online TV. Mi ji̱ ram jadid bi goro ji̱n bi subscribe. Kä bi goro ji̱n bi jɛ nyuak nɛy kɔ̱kiɛn. Ɛn channel mɛ, Nuer Online TV, bɛ no̱o̱ŋ ruany tin kɔn ti dee yɛn kɛ liŋ tin tuɔɔk rɛy wi̱i̱ni. Ɛn lɛr banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ lɛr mi cual kɛ wut mi ci däman näk. Wut ɛmɔ cɛ däman cɛ yiëëdɛ cɛ jɛ bath. Ɛ jɛn ɛ banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ jɛn lɛr ɛ no̱o̱ŋ kɛ yɛ. Rɛy wec kä South Sudan tëëkɛ wut mi cual Makuac Athɔy Yuɔt. Jɛn tëëkɛ run ti 53. Mi ci däman yath kɛ bith gua̱a̱th mi cikɛ tekɛ rual mi tɔt kamdiɛn. Cikɛ rual amääth kä cu riɛk cu tuɔɔk. Ɛn wut ɛmɔ ɛ däman mi gua̱ndiɛn ɛ kɛl. Ɛn mɛn ci kɛn a gak ka̱n tharɛ kɔn ŋa̱c ɛ gɔaa. Ɛn Makuac Athɔy Yuɔt ɛn näk däman cua nɛɛni jɛ wëë rɔɔdɛ moc kɛ bith kä cuɛ däman yath kɛ jɛn bith ɛmɔ. Ɛn wut ɛmɔ ɛn tämɛ jakä thi̱ji̱n. Ci polisni kiɛ bolisni tin te rɛy wec kä North Bahr el Ghazal State ci kɛn Makuac Athɔy Yuɔt naŋ rɛy thi̱ji̱n ɛ ko̱ cɛ däman näk, däman cɔal kɛ jɛ Idɛŋ Athɔy Yuɔt. Ɛn mɛn ci kɛn ɛ rɔl kɛn ka̱n ɛ ŋa̱c ɛ gɔaa, mɛn ci kɛn ɛ rɔl kɛn ɛ däman thil ram ci ŋa̱c, mɛn gak kɛnɛ thil ram ci ŋa̱c ŋotdɛ kua lɛ wä kɛ mi go̱r kɛn ni mɛn daan ci kɛn ɛ gak. Ɛn lɛr ɛmɛ ɛ jɛn lɛr ci tuɔɔk, ci raan cɛ däman cɛ yiëëdɛ bath. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cɛ ku jiäk kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ bi raan bɛ yiëëdɛ man bɛ jɛ bath kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ daan nhɔk jɛ kɛ jɛ. Kɛ ɣöö cikɛ gaak. Nɔmɔ ɛ jɛn lɛr daan ci rɔɔdɛ la̱a̱t. Mi ji̱ ram jadid channel, go̱rɛ ji̱n bi subscribe kä go̱rɛ bɛ ji̱n bi Nuer Online TV bi jɛ guɔ̱ɔ̱r, bia tekɛ mal.